Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 9, a neu 35 pan a lian 10, a neu 1, 6 pan 8 ciang. Tua khit ciangin khuapi le khuaneute khempeuh ah Jesu pai kawikawi a, a kikhopna innte uhah vantung ki-ukna lungdamna thu hilhin natna namkimte a damsak hi. Amah in mihonpite a cing om lo tuuhonte bangin belh ding nei loin lungkhamin a om uh a muh ciangin hehpihhuai a sa hi. Tua ciangin amah in a nungzuite kiangah, buh at ding tampi om hi, ahi zongin a sem mi a tawm hi. Tua ahih ciangin buh at ding mi tampi hong sawl nadingin lo nei Topa kiangah thu na ngen un, a ci hi. Tua khit ciangin amah in a nungzuipite 12te samin dawi gilote a hawlkhiat theihna ding uh le natna satna namkim a damsak theihna dingun amaute tungah thuneihna a pia hi. Israel nam tuu mangthangte lak bekah pai un. Note in na pai uh ciangin vantung ki-ukna hong nai ta hi, ci-in thu va tangko un. Cinate damsak unla, misite thokiksak un. Miphakte damsiangsak unla, dawi gilote va hawlkhia un. Note in man pia loin na ngah uh mah bangun man sang loin va pia un. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.